Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қаиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аҟәа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит апоет, апублицист, аҵарауаҩ, ауаажәларратәи аҳәынҭқарратәи усзуҩ Владимир Занҭариа. Аҳабла ҿыц аҟны афымцаԥхьаӡагақәа аиланхарҭа ҭыԥқәа рҟны рықәыргыларазы аусурақәа цоит. Аспециалистцәа разгәаҭа, аҵыхәтәантәи ашықәс азы аимҳәа ду ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иагхоит. Аҟәа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит апоет, апублицист, аҵарауаҩ, ауаажәларратәи аҳәынҭқарратәи усзуҩ Владимир Занҭариа. Наунагӡа абзиараз ҳәа иарҳәарц инеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, ҳтәыла анапхгара, аҭҵаарадырратә интеллигенциа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Афилологиатә наукақәа рдоктор, Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Владимир Занҭариа ихыҵуан 72 шықәса. Адунеи зегь сҷаԥшьоит сара схала, икьаҭоит лассы са сцәашьы. Сгәыӷра шьыжьшәаԥшь еиԥгалан, ҿымҭроуп, иҟаӡам бжьык. Мышкы абас еиԥш иҟаз ацәаҳәақәа мҩыкәа, иаамҭа ирӡуамызт Владимир Занҭариа. Аԥсуа ԥхьаҩцәа ибзианы ирдыруаз поетын, уаажәларратә усзуҩын иара. Курск аҿы ҳаидтәалан ҩышықәса, ҳаиқәлацәоуп, ҳаиҩызцәан. Сара сзыҳәан ари ииашан трагедиоуп. Сара сзы мацара акәӡам, аԥсуа литературазы, аԥсуа культура инеизакны зегьы азы даара илахьеиқәҵагоу мшуп иахьа. Еиҳа аус аниушаз, рацәаӡаны, апланқәа рацәаӡаны иман иаԥхьаҟа. Иара Дырмит Гәлиа иҩны амузеи иара ихатәы ҩнык еиԥш иԥхьаӡон. Ҳара, нас, сара убраҵәҟьа еиҳабыс ҳәа убрахь аусура саналадырга, иара деигәырӷьан ус сеиҳәон: ара иҟаҳҵаша рацәоуп, ииашаҵәҟьаны, абыржәы аремонтқәагьы рҿуп, егьиуп, ҳара ҳгәы иҭан уи ашьҭахь иҟаҳҵо ахәылԥазқәа ишыҟаҳҵаша, имҩаԥаҳгаша ҳәа иареи сареи акырынтәгьы ҳаицәажәахьан. Вова Занҭариа иеиԥш абри аенциклопедиа дырра змаз ауаҩы, афундаменталтә филологиа иазҟазаз ауаҩы даара имаҷуп ус иҟоу ауаа, иҟалап, дыҟамзаргьы, иара иҩызаҵәҟьа, иара иҟынӡа инеиуа, убыс иҟаз уаҩын, аха даҽа ганкахьалагьы уи аиҩызаразы зехьынџьара дахьугалакгьы дуаҩы маншәалан, аиҩызараҿоума, аччараҿоума, ахәмарраҿоума. Владимир Занҭариа инапы иҵиххьеит асахьаркыратә литературеи алитератураҭҵаареи, аполитикеи адипломатиеи уҳәа рхырхарҭақәа рыла 30 рҟынӡа ашәҟәқәа. Апублицист Владимир Занҭариа апоезиеи апрозеи дырҩыза бзиан. Иара изныкымкәа иҳәахьан, икалам аанмыжькәа ԥхьаҟа дызгаша, амч изҭоз, дызҿу аус ахь имоу абзиабара шакәыз. Аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагаразы Аԥсуа театр афоие ашҟа имҩахыҵит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, атәыла анапхгара, аиҳабыра, адепутатцәа, ауаажәларра, ашәҟәыҩҩцәа, аинтеллигенциа. Афилософиатә, ԥсихологиатә зхәыцшьа, ажәлар рымҽхак, рбеиара, зегьы иара иҿала иубаратә еиԥш ажәлар иршанхахьан. Аҭҵаарадырра конференциақәа рҟынтә мышкы-ҩымш ракәын ииҭахыз аԥсуа ихәыцшьа, аԥсуа сахьаркыра литература агьама аркыртә еиԥш аҟаҵара илшон убасҟак. Изнагашьа бзиан, џьара малк дашьҭан дыҟан, малс иҟоу зегьы иреиҳаз ҳаԥсуа доуҳа акәын, убри амаҵ иуан. Иара ииҳәоз агәыӷрақәа ажәлар рҟын ицәырҵуа иҟан, иара игәамԥхозгьы ыҟан, аха зегьы рнаалашьа, анаџьшьа дақәшәон. Иԥсҭазаараҟны ихы ԥишәахьан имаҷымкәа азанааҭқәа рҿы. Ирҿиаратә мҩа хациркхьан агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшьи» Аԥсуа радио ркорреспондентцәала. Амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара далагылан, 90-тәи ашықәсқәа раламҭалаз Аԥсуа телерадиолахәыра ахантәаҩыс дыҟан. Ианиаамҭаз Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс далырхуеит. Анаҩс атәыла акультура министрс дҟаҵан. Ауаажәларратә политикатә аиҿкаара, Аидгылара аԥҵареи дрылахәын. Убарҭ ашықәсқәа раан ауп Аидгылара анаԥҵаха, ахыҵхырҭаҿгьы иара иеиԥш иҟаз Аԥсны аҵеицәа ангылаз ргәымшәара, рҟазшьа аџьбара аарԥшны, ажәлар рлахьынҵа аӡбара аус рнапы анадыркы. Иара иоуп 1985 10 шықәсазы аԥсуаа рҭоурых, риаша, рхьаа зныԥшуаз ааԥхьара иаԥхьазгьы Лыхнашҭан. Ари амш иара игәаӷьра, ишьаҿа, уи наунагӡа ҳмилаҭ хақәиҭтәратә ҭоурых ҭысны иаанхоит. Атәылазы акыр иуадаҩыз аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раан Владимир Константин-иԥа иоуп депутатк иаҳасабала, нас министр иаҳасабала акультура адоуҳатә рахәыц аԥҵәара алзыршаз. Владимир Константин-иԥа имаҷымкәа телехәаԥшратә очеркқәа дравторын, Лермонтов, Тютчев, Ахматова уҳәа рҩымҭақәа аԥсшәахь иҭеигахьан. Еиуеиԥшым аконференциақәа ихы рылаирхәуан. Имаз имал еидикылон шәҟәны, аԥхьаҩцәа ргәы зырҿыхаша ҳәа. Дшыҷкәыназ ижәлар рхақәиҭратә қәԥара дналагылеит. Ибзиаӡаны аҵара зҵоз ианиаамҭаз адыррақәа ирҳаит. Алитературеи аҭҵаарадырреи дрызҿлымҳахеит. Есааирагьы игәахартәра аҽаанатәон. Алитературеи афилологиеи рыҩнуҵҟа мацара иҽҭахикаауамызт. Идыруан Аԥсны аҭоурых еиԥш адоуҳатә культура шаҟа ҵанакуаз. Аиҭагара ус ҳазааҭгылозар, аурыс бызшәа ахьтә аԥсшәахь еиҭеигеит еицырдыруа апоетцәа, аклассикцәа ражәеинраалақәа. Араҟагьы зегьы дызларылукаауаз иреиуан аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа ҟазарыла аурысшәахь иахьеиҭеигоз. Шаҟа цәыӡ ҳауеи шықәсык иалагӡаны? Алықьса Гогәуа уҳәару, Станислав Лакоба уҳәару, Пиотр Кәыҵниа уҳәару, Анатоли Лагәлаа уҳәару, убас шаҟаҩы. Истудент шықәсқәа раан ауп иара ихазы ианышьақәиргыла иԥсҭазаараҿы ихадоу апоезиатә мҩа шақәхо. 1972 шықәсазы иҭыҵыз ажурнал «Алашара» аҩбатәи аномер раԥхьаӡа акәны ианылеит иажәеинраалак «Амаӡақәа» ҳәа хыс измаз. Ҳәара аҭахума, иара иаԥҵамҭақәа знылоз ари ажурнал мацара акәӡамызт, икалам иҵаз ирҿиамҭақәа иара убас иркьыԥхьуан «Аԥсны ҟаԥшь» аҿгьы. Насгьы ирҿиара ипоезиа мацарала ишьақәгыламызт, усҟан иара акьыԥхьахь инеигон арецензиақәа, алитература-критикатә статиақәа, апублицистикатә материалқәа. Аҵыхәтәантәи амзақәа рзы Владимир Константин-иԥа имаз агәамбзиара дазықәԥон, аха иалымшеит аԥсҭазаара аҿаԥхьа аиааира игартә еиԥш. Ааԥсара закәыз ззымдыруаз арҿиаҩы еиҭа иаԥиҵашаз ацәаҳәақәа рацәан, аха илитературатә ҳҭынра абраҟа иааникылеит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Арратә прокуратура ашьаус хацнаркит атәылахьчара аминистрра аофицер Ахмед Куртаметов иганахьала. Иара арҩашьыгатә маҭәашьарқәа изакәанымкәа рыҭира инапы алакын ҳәа гәҩарас дҟаҵоуп. Хәажәкыра рмза 13 Алада Ешыра имҩаԥгаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан Куртаметов дааныркылеит. Уи идбалан мҽхакы ҭбаала амефедрон. Иара Аԥсны алҵра азин имаӡам. Жәларбжьаратәи аекономикатә форум «Аԥсны уаҵәтәи амш: аинвестициақәа аҽазыҟаҵара» иалацәажәеит Аҟәа ақалақь Ахадараҿы. Акоммуналтә маҵзурақәа русура арӷәӷәара, амҩадыргақәа рырҿыцра, акаҳуажәырҭа «Пингвини» амшын баӷәаза аҟынӡа шьаҟа мҩаҭыԥны аҟаҵара уҳәа ирыдҳәалаз азҵаарақәа ирзааҭгылеит. Аилатәараҿы иазгәарҭеит афорум мҩаԥысуан аҵыхыбрақәак рҿы аремонт усурақәа аанкылахар шалшо. Анаплакыҩцәа рахь аҳәара ҟарҵоит рыргыларақәа рыкәша-мыкәша дрыцқьарц. Иазгәаҭатәуп Жәларбжьаратәи аекономикатә форум шымҩаԥгахо мшаԥымза 3-4 рзы Аҟәа. Аҳабла ҿыц аҟны афымцаԥхьаӡагақәа аиланхарҭа ҭыԥқәа рҟны рықәыргыларазы аусурақәа цоит. Ҳаамҭа иақәшәо амыругақәа рышьақәыргылара акырӡа иарманшәалоит ауааԥсыра инырхыз афымца иахыршәаауа ашәахтә аилкааразы. Ахәԥса ашәараҿы алҵшәа бзиақәа аанашьҭуа иалагеит. Шықәсқәак раԥхьа афымца лашара ахә ахызшәаауа 37% ыҟазҭгьы, уажәы 57% рҟынӡа инаӡоит. Аҳабла ҿыц аҟны аҩнеихагыла аҭыӡҭыԥ Агрба 6 аҟны абыржәы имҩаԥаҳго аҭыхрақәа рҟын иқәгылоу аԥхьаӡагақәа реилазаашьа ишықәгылоу, урҭ аус шыруа ҳзеиҭеиҳәоит ари атәы бзиаӡаны издыруа Кристиан Ҷантуриа. Кристиан, иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп абыржә ҳахьгылоу аҭыԥ аҟны ихыркәшома аусурақәа, насгьы иқәдыргылаз аԥхьаӡага аус шауа. Ара иқәгылоуп балансовый ҳәа изыԥхьаӡо асчиотчик, ари иаҵанакуеит ԥшь-подъезд, ахәбатәи, афбатәи, абжьбатәи, аабатәи. Рыԥшьбатәи съезд урҭ уҭахызар, ара арцәага главный ықәгылоуп. Иааидкылан зегь арцәоит. Зегь арцәоит. Аподъезд ахәбатәи урцәа, ма абжьбатәи урцәа уҭахызар, иамоуп акака. Подъезд хаз-хазы. Цыԥхьаӡа, ааи, хаз-хазы. Аҳабла ҿыц иаҵанакуа аиланхарҭа ҭыԥқәа 18 ҩнеихагыла рҟны аусурақәа цоит афымцаԥхьаӡага мыругақәа рықәыргыларазы. Татарсҭанынтәи Аԥсны иаан иҟоу афымца ус адызуло реилазаара 100-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Маҷк ауадаҩрақәа цәырҵуа иалагеит афымцаԥхьаӡагақәа ақәыргылара ахьаҿыз. Уи зегьы зыхҟьо, нас, ауаа, нас, абри алестничная площадка ҳәа изышьҭоу аҿы убра аӡырԥхагақәа роума, аӡымҩангагақәа роума, убырҭ зегьы убра рхала иқәыргыланы иҟарҵаз даараӡа ауадаҩрақәа аадырԥшуеит, абри ацәаҳәа амагистраль ахьаҳашьҭыр, ахьаҳҭаху амҩа алхра цәгьоуп. Убри зегьы аамҭа гоит, нас уи адагьы иҵегьы ирацәоуп апроблемақәа. Иқәдыргылахьоу афымцаԥхьаӡагақәа иахьатәи аамҭазын ишахәҭоу еиԥш аус руеит, акомпиутерқәа рҟны иаԥҵоу апрограмма ахархәарала хаҭа-хаҭала инырхуа гәарҭоит. Ҳәарада, Амшын Еиқәа фымцамч ашәахтәқәа рылгаразы аусзуҩцәа акырӡа иарманшәалоит русура. Иқәдыргыло афымцаԥхьаӡага хәышықәса аусура шеиԥымҟьо ҳәа аҿҳәара амоуп, 2000 цыра ахьықәгылоу макьана аиҵахарақәа аазырԥшхьоу ҳәа ҟамлаӡацт. Афымцаԥхьаӡагақәа рықәыргылара ианалага ашықәс инаркны иахьа уажәраанӡа ашәахтә зшәо 17% рыла рхыԥхьаӡара иазҳахьеит. Иара афымцаԥхьаӡага уи иагырхан ма иацҵан иаԥхьаӡо уаҩыза ыҟаӡам, иара ишақәнаго ауаҩы инихыз ауп иаԥхьаӡо. Насгьы уи азҵаарақәа нас ирацәаны иҟан, ауааԥсыра агәра рымго, егьиуа ҳара ҳфымцаԥхьаӡага иаҳа еиҵаны иаҩит шәара шәтәы аасҭа ҳәа уаҩыза нас ацәажәарақәагьы ахьыҟаз уа ҳнеины нас аиҿырԥшрақәа ҟаҳҵон. Игәаҳҭон ҳа ҳтәи дара ртәи ишыҩуаз, дара идҳарбон, иреилҳаркаауан, нас афымцаԥхьаӡагақәа дара инырхызи, дара рфымцаԥхьаӡага ианнаҵази ҳа ҳтәы ианнаҵази еиқәшәоит зехьынџьара, џьаракгьы иҟамлаӡац уаҩыза ҳа ҳтәы еиҳаны ианнаҵартә еиԥш ҳәа. Ари абалансовый иқәгылоу асчиотчик иаԥхьаӡоит абарҭ ԥшь-подъездк инырхыз иааидкыланы, ааи, рыԥшьбатәи аподъездқәа ртәқәа. Егьыс аквартирақәа рҿы счиотчик уаҭах-уаҭах иқәгылоуп. Абри иаԥхьаӡази, асчиотчикқәа ирыԥхьаӡази, нас иааидҵаны игәарҭоит, иашаны иаԥхьаӡо, аӡәы акы ӷьычны иаау, иагхо, имагхо алашара. Уи иашаны иаԥхьаӡо, иамԥхьаӡо шәбартә еиԥш аҭагылазаашьа шԥашәымоу, ишԥагәашәҭо? Ари иамоуп амодуль связи ҳәа изыхьӡо, ара инашьҭоит апоказаниақәа зегьы аофис ахь, ара акомпиутер аҿы зегьы убоит. Ииашаны иамԥхьаӡозар, ани баланс ааларгьы, зегьы анашьҭоит, иунарбоит. Иҟалалоит ауааԥсыра џьара-џьара афымцеихшарҭа ҭыԥқәа рҟны аԥхьаӡагақәа ахьықәгылоу рхала игәарҭарц ианалаго, иуԥылоит аԥырхага анарҭо, аспециалист иҳәоит ирзықәгылоу апрограмма ишыднарбо иҟаҵоу аилагарақәа, убри аҟынтәи ихымԥадатәиуп аихшарҭа ҭыԥқәа аӡәгьы дызҭамло аркра. Афымцаԥхьаӡагақәа рықәыргылара азын аусурақәа аԥхьаҟагьы ирыцҵалахоит Аԥсны араионқәа зегьы рҟны, маҷ-маҷ анхарҭа ҭыԥқәа зегьы рҟны аиҿкааразын. Аусзуҩцәа 20-ҩык инарыцны раара иазыԥшуп. Алхас Ԥсардиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҷаҷа трансплантациа апрограмма зхы алазыхәарц зҭаху ачымазцәа рсиа шьақәдыргыларазы анапынҵа ҟаиҵеит аминистр Едуард Быҭәба. Актәи аетап аан зыӡбахә ҳәоу ауацәа рҟынтәи ацәеижь хәҭақәа реиҭныԥсахлара азҵаара ауп. Уи хаҭала аминистр хылаԥшра аиҭоит. Хәажәкырамза 24 адунеи зегьы аҿы жәларбжьаратәи аимҳәа ду аҿагылара иамшуп. Уи аԥҵан 1992 шықәсазы адунеи зегьтәи агәабзиарахьчара ахеилак аӡбамҭала. Ҳтәылаҿы аус ауеит ареспубликатә диспансер, иахьазы уаҟа рҽырхәышәтәуеит 15-ҩык ачымазцәа, ҳраионқәа рҿы 47-ҩык. Иазгәаҭоуп, аҵыхәтәантәи ашықәсазы аимҳәа ду ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа иагхоит ҳәа. Абри апандемиа нахыс, урҭ игәаҳҭаз ҳара нас аусура аҟынтәи, апандемиа нахыс ҳаимаҷхазшәа абас иааиуеит. Иахьатәиала ҳаихагылаҿы 15-ҩык рҟынӡа ачымазцәа ҳамоуп, стационар ҳәа зырҳәо. Егьыс нас араион цыԥхьаӡа иҳамоуп амбулаторный пункт, убрахь инеиуеит, ахәыҷқәа дәықәаҳҵоит, аврач дцоит, амедсестра дцоит, мызкахь ҩынтә ахәыҷқәа ргоит, априом ҟарҵоит, нас ачымазцәа неины игәарҭоит, рыԥсҭазаашьа, иԥсахтәызар ахәыҷқәа рыԥсахуеит, егьи абас ҳаҿуп араион цыԥхьаӡа, абас иҟоуп. Араион цыԥхьаӡа уажәтәила 47-ҩык рҟынӡа. Иааиуагьы маҷӡам, аиаша азыҳәан, нас абжьы иахьа, иацы иахьа ҩыџьа шьҭаҳҵеит, нас аҽгәаҭара азыҳәан. Нас иарбану ирымоу еилаҳкаарц аан хымш ҳәан ишьҭаҳҵоит, приёмное отделение аан. Мшаԥымза анҵәамҭазы ауадҳараҟа амҩа аадыртуеит. Абри атәы иҳәеит Спутник ииҭаз аиҿцәажәараҿы Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк атуризми аекскурсиақәа рзы аҟәша аиҳабы Еҭлан Багателиа. Иара иажәақәа рыла, мызкала ишьҭоу асы ӡыҭыроуп. Атранспорт лас азы амҩа маҷк ихьшәаны иаадыртуеит, атехника ҷыдала амҩа аныдрыцқьалак ашьҭахь. Дырмит Гәлиа иҩны амузеи Нижни Новгород имҩаԥысран иҟоу Горки иԥхьарақәа ахы аланархәуеит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны акультура аминистрра. Иазгәаҭатәуп Максим Горки дышиз Нижни Новгород ақалақь аҿы. Аделегациа иалахәуп амузеи аиҳабы Светлана Корсаиа, аҭҵаарадырратә усзуҩ еиҳабы Заира Кәакәасқьырԥҳа. Аусмҩаԥгатә ахь ааԥхьара рымоуп Горки ихьыӡ зху аҳәынҭқарратә музеи аҟынтәи 2025 шықәсазы Аҟәа имҩаԥысуаз Нижни Новгород акультура амшқәа раан анапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра ҳәаақәа ирҭагӡаны. Аусмҩаԥгатә аҿы дықәгылоит Светлана Корсаиа. Лара дазааҭгылоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр асценаҿы иқәыргылаз Горки ипиеса «Аҵыхәтәантәиқәа». Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Ахаша хәажәкырамза 25 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанаклоит, ашьыбжьышьҭахь ақәа леиуеит, адыд мацәыс ацны анаҟә хылоит, ҽынла 8-13, уахынла 4-10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.